Pamiarsa, nincapang kawéntenan sumber daya manusia sané séhat prasida kamargiang malarapan antuk nyarengang krama ngwah pola hidup pamekas ring wewidangan Buléléng. Program gerakan masyarakat puniki dahat mabuat majeng krama, utaminipun para generasi milenial. Parindikan punika kabaosang ring selah galah pamargin gerakan hidup sehat ring Kabupaten Buléléng, daweg galah sané lintang. Germas kaaptiang sayan urati ring pola hidup sehat masyarakat sané kakantenang salami puniki kantun kirang. Pinaka tetujon pamargin germas puniki wantah antuk ngicénin édukasi sapisanan nyobiahang majeng krama indik pola hidup sehat, mangda sida ngamanggihin generasi unggul saha nincapang kawéntenan sumber daya manusia. Makatah wewidangan ring Bali sampun katureksain pacang kaicén pamargi gerakan masyarakat hidup sehat miwah sané mangkin mamargi ring Buléléng sané kaaptiang krama prasida sayan éling majeng kesehatan jasmani miwah rohani. Bahwa gerakan masyarakat hidup sehat ini bertujuan untuk meningkatkan produktivitas masyarakat dan menekan pembiayaan yang tinggi akibat pelayanan kesehatan karena penyakit, dan juga sangat mengutamakan promotif dan preventif khususnya di bidang kesehatan. Itulah sebabnya pergerakan masyarakat ini benar-benar untuk menyadarkan masyarakat dan untuk mengaktifkan kembali bagaimana optimalisasi mereka untuk melaksanakan hidup bersih dan sehat dan juga gerakan masyarakat hidup sehat. Malarapan antuk ngajeng sarwa woh-wohan, olahraga, rajeg ngamargiang cek kesehatan, nénten ngroko, saha nambakin sarang nyamuk pinaka pangupaya antuk nuju pola hidup sehat. Komang Yuda, Bali TV.